Alþingi þarf að greiða atkvæði tvo kosti, uppkosningu í Norðvesturkjördæmi eða að seinni talning atkvæða þar verði látin gilda. Þetta niðurstaða og tillaga undirbúningsnefndar fyrir rannsókn kjörbréfa. Aldrei hafa fleiri börn verið í einangrun á sama tíma hér á landi. Yfirlæknir segir að þó megi ekki grípa til örþrifaráða og flýta bólusetningu barna áður en Lyfjastofnun Evrópu veitir samþykki sitt. 23 hafa greinst í tvígang með COVID-19 hér á landi. Ungri konu sem nýkomin úr einangrun eftir að hafa smitast í annað sinn fannst mjög erfitt að setja marga í sóttkví. Austurríkismönnum hefur verið skipað að halda sig að mestu heima og íbúar verða skikkaðir í bólusetningu. Íslendingur í Vínarborg segir fjölskylduna þó gleðjast yfir að skólar verði áfram opnir. Eldri málverk eftir konur seljast nú betur og fyrir meira fé en nokkru sinni áður. Sjálfsportrétt eftir mexikósku listakonuna Frida Kahlo seldist fyrir metfé á uppboði í Bandaríkjunum. Gott kvöld. Undirbúningsnefnd fyrir rannsókn kjörbréfa leggur til tvo kosti vegna kærumála talningu og meðferð atkvæða í Norðvesturkjördæmi. Annaðhvort fari fram uppkosning í kjördæminu eða að seinni talningin verði látin gilda. Undirbúningskjörbréfa nefndin hefur verið að störfum í tæpa tvo mánuði eftir að alvarlegar athugasemdir voru gerðar við framkvæmd talningar og meðferð kjörgagna í Norðvesturkjördæmi. Samkvæmt áreiðanlegum heimildum fréttastofu leggur nefndin nú loka hönd á 10 síðna greinargerð rannsóknina. Í drögum að greinagerðinni verða tveir kostir lagðir fyrir þingheim. Annars vegar að niðurstaða síðari talningar verði látin standa og hins vegar að framfari uppkosningi í kjördæminu. Síðari talningin var til þess að 5 þingmenn mistu sæti sitt og aðrir komu inn í staðinn. Teki skal fram að þetta eru drög og hafa nefndamenn frest til morguns til að skilin athugasemdum við greinagerðina. Nefndin ætlar að funda á mánudag og leggur þá loka hönd á skjalið sem síðan verður gert opinbert á þriðjudag þegar þing verður sett. Á þriðjudag verður líka kjörin kjörbréfanefnd sem tekur við gögnum undirbúningsnefndarinnar og það verður síðan sú nefnd sem leggur þessa tvo kosti fyrir þingið. Birgir Ármannsson, formaður nefndarinnar, vildi ekki tjá sig gögn sem var í vinnslu innan nefndarinnar. Aldrei hafa fleiri börn verið í einangrun með COVID-19. Yfirlæknir á Barnaspítalanum segir að þau séu flest með lítil einkenni og því hafi síma eftirliti verið hægt. Nýgengi óbólusettra barna mun hærra en bólusettra. Börnum í einangrun með COVID fer fjölgandi dag frá degi. Í dag eru þau 546 og hafa aldrei verið fleiri. Þá er eiginlega aðal faraldurinn núna meðal barna. Ragnar segir að það skýrist af því að delta-afbreiði sé meira smitandi en fyrri afbreiði fyrir þennan aldurshóp og yngstu krakkarnir eru ekki bólusettir og þetta hefur áhrif víða. Það er óhætt að segja að sé ekki mikið að vera hér á göngum Kársnesskóla. Hér féll skólahald niður í dag eftir að rúmlega 50 smit greindist í vikunni. Aðalega hafa verið að greinast þessir yngstu í fyrsta til fimmta bekk eins og staðan er núna og það breiðist mjög fljótt út. Við förum allt upp í 20% eins og nemenda í fyrsta bekk sem hafa fengið jákvæða greiningu. En sem betur fyrir veikjast þau ekki drosalega mikið, en þetta er að samanskapi mjög bara þungt og erfitt ástand. Kársnesskóli var ekki eini skólinn sem þurfti að skella í lás í dag. Sama staða er uppi á Dalvík. Það má eiginlega segja að Dalvíkur byggði sig komin í hálfgert hýði því að hér er búið að loka nær öllum stofnunum, íþróttamiðstöð og sundlauginni fram yfir helgi. 23 smit í Dalvíkurbyggð, þar af 4 fullorðnir og 19 börn. Og eitt á þínu heimili? Eitt á mínu heimili. Já, mér finnst viðbrögðin hafa verið bara til fyrirmyndar. Við erum greinilega bara öll í sameiningu að reyna að vinna sigur á sem vágesti. Vegna þess að fæst barnanna eru mikið veik, hefur síma eftirliti Barnaspítalans verið hætt. Í stað þess fá foreldrar spurningalista einkenni barnanna og því aðeins hringt í þau sem eru með meiri einkenni. Miða við allt annað sem er að gera hérna, þá höfum við ekki tíma til að vera að hringja í smála sem börn. Hinga til hafa börn frá 12 ára aldri mátt fara í bólusetningu og hún virðist virka vel. Það sést vel á upplýsingum nýgengi barna síðustu 2 vikna á COVID.is. Nýgengi þeirra sem eru full bólusett er í kringum 73 en hjá óbólusettum börnum 1035. En ætti þá að flýta bólusetningu barna sem eru yngri en 12 ára? Mér finnst bara mikilvægt að við höfum öryggið í fyrsta sæti og að við séum ekki að grípa til neyndan panika ráðstafana og við býðum eftir þá ákvörðunum frá Evrópusambandinu og síðan hér hvort að við förum neðar í aldurshópana.
Það verður vonandi hægt til þess að reyna að ná tökum á þessu. Ung kona sem smitast hefur í tvígang af COVID segir það að verið áfall að greinast í annað skipti. Þrátt fyrir tvö smit og eina bólusetningu hefur hún ekki greinst með mótefni. 23 hafa greinst í tvígang hér á landi. Fólkið sem hefur greinst í tvígang með COVID á aldrinum 12 til 49 ára. Fimm þeirra höfðu fengið eina bólusetningu eftir fyrra smit en hinir 18 voru óbólusettir. Rebekka Karlsdóttir laganemi smitaðist verslunarmannahelgina 2020 þegar hún vann sem landvörður við Öskju. Hún segist ekki hafa veikst illa, heldur liðið eins og hún væri með væga flensu og var í einangrun í tvær vikur. Nú í byrjun mánaðarins smitaðist hún aftur. Þá frétti ég að það hefur verið smita viðburði sem ég var á. Þannig ég hafandi einu sinni sett heilan vinnustað í sóttkví var passa mig mjög mikið á hann ég fór í vinnuna og tók hraðpróf. Og einmitt bara mér eiginlega til mikilla furðu greinist aftur þá. Bara ég get eiginlega ekki sagt ég hafi verið með einkenni. Ég var bara að gera þetta svona til öryggis. Veikindin þá voru einnig væg. Rebekka hafði fengið eina bólusetningu með Janssen bóluefni eftir fyrra smitið og hún vildi fá örvunarskammt en fékk ekki þar sem hún hafði smitast. Þrátt fyrir að hafa smitast í tvígang hefur hún enn ekki mælst með mótefni. Hún var mæld við fyrra smit, aftur eftir þau veikindi og síðan aftur eftir seinna smitið. Hún segist ekki að vilja trufla starfsfólk COVID-deildarinn með ómiklu spurningum það, enda mikið að gera þar. Hún segist það verið mjög varkár í faraldrunum og þess vegna láti skima sig oft, en það hafi verið áfall að greinast aftur. Já, þetta er alveg svolítið sjokk að smitast og sérstaklega þá er annað skiptið þegar maður býst ekki við því. Ég var alltaf svona að segja sjálfur mér að þetta væri bara eitthvað svona hysteria í mér að vera alltaf í sýnatöku. Hún segir að mjög vel hafi verið haldið utan um hana þegar hún greindist í fyrra skiptið bæði af heilbrigðisstofnun Austurlands en Rebekka var í einangrun í foreldrahúsum utan við Egilsstaði, einnig af COVID-deildinni og lögreglunni. En í þetta skipti þá fæ ég bara þetta SMS frá heilsuveru og svo líður bara sólarhringur. En alltaf allt brjála að gera núna, bara skiljanlega og kannski þegar mér ungur hraustur þá er ég aftarlega í forgangsröðinni, bara eins og segja eðlilega. Í fyrra skiptið hafa hún upplifað miklu meiri áhyggjur og stress. Eins og fyrr segir hefur Rebekka fengið eina Janssens sprautu en hún segist myndi þykja frekari bólusetningu stæði það til boða. Já, ég myndi gera það. Ég er auðvitað heppin af því ég hef sloppið mjög vel við þessi veikindi þó að einangruninni og innilokunin sé erfiðasta en ég veit aldrei hvort að maður sé að fara veikjast einhvern tímann verr og ég myndi ekki vilja taka áhættun á því. Reynslan hefur sýnt Rebekku að áhrifin af veikindum eins einstaklings geta verið víðtæk og hver og einn getur haft áhrif á útbreiðslu faraldursins. Maður getur gert ótrúlega mikið til að koma í veg fyrir að dreifa sig og þessi sýnatak og þessi hraðpróf eru svo auðveld að ég haldi ekki bara áfram í þeim pakka þangað til ég fæ staðfest mótefni. Austurríkismönnum er fyrirskipað að halda sig að mestu heima frá með næsta mánudegi því ekkert lát er á útbreiðslu faraldursins. Íslensk kona í Vínarborg gleðst yfir að skólar verði opnir en að tíðind af hertum aðgerðum séu vonbrigði. Stutt er síðan herta reglur sem giltu aðeins óbólusetta tóku gildi. Þær dugðu ekki til að draga úr smitum og síðustu daga hafa þau verið nær 10.000 hvern dag. Aðgerðirnar gilda til 13. desember en lengur fyrir óbólusetta. Skilt verður að bera grímu innandyra og að vinna heima sé það mögulegt. Aðeins má fara út eftir nauðsynjum og til að hreyfa sig. Ich finde eigentlich, dass das schon ein bisschen zu spät ist. Das hätte er schon früher machen sollen. Und vor der Wirtschaft finde ich es natürlich wieder sehr schade, da die wird sich wieder leiden darunter. Und gerade vor das Weihnachtsgeschäft, denke ich, das hätte man schon früher machen sollen. Sehr sinnvoll, absolut sinnvoll, weil sonst kommt man nicht raus. Irgendwo muss man mal eine Grenze setzen und dann kann man wieder neu anfangen. Herdís Ósk Helgadóttir býr ásamt fjölskyldu sinni í Vínarborg og segir það hafa komið á óvart hve stranga reglurnar eru. Við náttúrulega þurfum núna að fara að hugsa hvernig við gerum þetta. Ég reyndar var að fá skilaboð frá skólanum bara rétt í þessu að honum verið haldið opið. Þannig að það er kennsla sem fyrir fram sem að munar mjög miklu. Það er ekki auðvelt. Fólk þekki það kannski að vera vinna heima með börnin í kennslu. Þetta þurftum við að gera áður í lockdown en sem betur fer þá verður skólinn opinn. Þannig að það er mikill léttir. Það var helst það sem að maður svona, já, hafði áhyggjur af. Sérverslanir verða lokaðar og jólamarkaðir sömuleiðis og segir Herdís það vonbrigði. Það virðist þó vera sem aðgerðirnar séu léttvegari en fólk hélt í fyrstu.
Við bara höldum áfram að vera jákvæði sko. Við vorum mjög svekkt í morgun. Við erum von á fjölskyldunni í heimsókn í næstu viku og við ætlum að njóta þess að fara saman á markaði og hafa það notalegt sko. Við getum búið upp á heimilu okkar í þetta skipti. En jú, þetta bara svona og við verum bara að fylgja því. 66% eru bólusett sem stjórnvöldum þykir ekki nóg og tilkynnt var í dag að skylt verði að láta bólusetja sig fyrir 1. febrúar á næsta ári. Samkeppniseftirlitið telur ástæðu til að skoða söluna á Mílu á grundvelli samruna ákvæða samkeppnislaga. Tilkynnt var kaup sjóðastýringafyrirtækisins Ardian á Mílu, dótturfélagi Símans, í síðasta mánuði. Samkeppniseftirlitinu bárust sjónarmið 12 hagsmunaaðila sem flestir hvöttu til frekari skoðunar. Auk þess aflaði eftirlitið ýmissa gagna viðskiptum frá Mílu og Ardian. Að mati samkeppniseftirlitsins þarf að rannsaka hvort atriði tengd kaupunum geti leitt til skaðlegra áhrifa á samkeppni. Pólsk stjórnvöld sökuðu í dag þau hvítrússnesku að halda áfram að flytja 100 flóttamanna að landamærum ríkjanna. Ásakanirnar komu aðeins nokkrum klukkutímum eftir að hluti flóttamannanna ýmist þáði boð að halda til í vöruskemmu eða snúa aftur til heimalandsins. Pólverjar og leiðtogar Evrópusambandsins hafa síðan í sumar sakað hvítrússa að bjóða þúsundum flóttafólks að koma til Hvítarússlands undir því yfirskyni að þaðan sé leiðin greið til Evrópu þar sem þeir geti sótt hæli. Kanslari Þýskalands og framkvæmdastjóri Atlasafsbandalagsins ræddu málin í dag. The Lukashenko's regime use of vulnerable people as means to put pressure on other countries is cynical and inhumane. We remain vigilant and stand ready to further help our allies. Samkvæmt yfirlýsingum pólskra yfirvalda reyndu 500 manns að komast yfir landamærin í dag. Fólkið hafi kasta grjóti í landamæraverði og að aukin harka sé nú á landamærinum. Greint var frá því í gær að búið vera rýma svæði við landamærin Hvítarússlands megin og nokkur hundru manns væru vistuð í vöruskemmu. Þá hafi í það minnsta 400 írakar ákveð að snúa aftur heim og voru vonir bundnar við að staðan væri að lagast. We are waiting. Just we are waiting for Europe decide. Evrópusambandið hefur hafnað tillögu Hvítrússa að sambandið taki við 2000 manns en að hvítrússar sjáu að senda þá 5000 sem eftir eru til síns heima. Flestir eru út í kuldanum allan sólarhringin og hafa 11 látist á landamærunum síðan í sumar. Í gær greindu pólsk mannréttindasamtök frá því að ársgamalt barn frá Sýrlandi hafi látist. Deildarmyrkvi á tungli sást vel á höfuðborgarsvæðinu og víðar þegar landsmenn fóru á fætur í morgun. Þegar myrkvi náði hámarki þakti skuggi jarðar 97% af tunglinu. Það var hálfskýjað á höfuðborgarsvæðinu í morgun þegar deildarmyrkvin hófst, en sem betur fer fyrir áhuga sama, náðu skýin ekki að hylja tunglið að fullu. Myrkvin hófst þegar klukkan var 19 mínútur gengin í 8, Sævar Helgi Bragason, ritstjóri stjörnufræði vefsins, var búinn að stilla upp stjörnukíki við útvarpshúsið, til að missa örugglega ekki af neinu. Sævar, deildarmyrkri á tungli, hvað er það? Það er þegar tunglið fer að hluta til inn í alskuggan sem jörðin varpar út í geiminn. Þá myrkvast tunglið að hluta til og akkurat núna er myrkvinn það djúpur að 97% tunglsins myrkvast og fyrir vikið þá sjáum við þennan svona rauðleita blæ sem tunglið tekur á sig við svona myrkva og sumir kalla þetta í fjölmiðlum svo oft hérna blóðmóna, þannig að þetta er svona vísir að því. Myrkvar sem þessir verða tvisvar til þrisvar á ári og þá skiptir máli að vera á réttum stað á jarðarkringlunni til að geta barið á augum. Já, það er ekki skýjað hérna á höfuðborgarsvæðinu, þetta sést ágætlega. Ertu sáttur við þetta sjónarspil? Ég bara himinlifandi bókstaflega af því að svona með við veður útlitið þá var það ekkert frábært. En það lagaðist, þannig að við reynda fylgdust með því þegar skýin fóru svona annað slagi fyrir og byrjuðu sín, en öðru leiti hefur þetta bara verið frábært. Heimsins fyrsta gámaskip sem gengur fyrir rafmagni var tekið í notkun í Noregi í dag. Skipið heitir Yara Birkeland og var siglt frá Horten til Óslóar í gær. Því verður siglt til reynslu næstu 2 árin og búnaðurinn reglulega metin. Skipið það fyrsta sinna tegundur og verður engin mengandi útblástur frá því. Það er í eigu norska fyrirtækisins Yara sem naut styrkja frá norska ríkinu við þróun skipsins. Áætlað er að með tilkomu gámaskipsins verði hægt að fækka ferðum olíudrifinna bíltrukka 40.000 á ári. Ráðherra skoðuðu skipið í dag. Men detta är väldigt historiskt för att här kommer ny teknologi och gör det möjligt att ta gods av vägen. Massa bilar av vägen, massa utsläpp blir borta och det blir trygg transport.
Dette er starten på noe som kommer til å forandre transport I verden og ta oss I retning av å kutte utslipp. Så dette utrolig potensialer og veldig løftig. Sérfræðingar hafa gert viðbragðsáætlun hvernig bregðast skuli við ef villt dýr sem ekki eru hluti af villta íslenska dýrastofnunum finnast hér á landi. Mikilvægt að snerta þau ekki og hafa strax samband við matvælastofnun eða héraðsdýralækni. Ýmsar dýrategundir sem ekkert erindi eiga til Íslands hafa skotið upp kollinum hér á landi og vakið furðu. Þar má nefna þvottabjörn sem sást spóka sig á Reykjanesi. Slöngur hafa sést liðast hér á norðurhjara og leðurblökur hafa margsinnist borist til landsins. Oftar en ekki koma dýrum með flutningagámum. Villidýrateymið óformlegur starfshópur MAST, Náttúrufræðistofnunar Íslands, Umhverfistofnunar, Hafrannsóknastofnunar og tilraunastöðvar Háskóla Íslands að Keldum, sem unnið hefur áætlun hvernig bregða skuli við óboðnum gestum úr villta dýraríkinu sem hinga að koma. Þetta ekki mörg tilfelli, en það mikilvægt að þegar þetta gerist, að fólk viti hvað það að gera, því að þessi dýr geta borið með sér ýmis konar smitsjúkdóma sem eru bæði hættulegir fólki og dýrum. Eru kannski fyrstu viðbrögð hjá fólki að nota hendurnar og snerta dýrið sem kannski það sem á alls ekki gera? Já, það nefnilega það sko. Það það sem að við viljum brýna fyrir fólki að reyna ekki sjálft að handsama dýrin. Heldur hafa samband við matvælastofnun og þá annaðhvort hægt að hringja bara í skiptiból matvælastofnunar eða hafa samband við héraðsdýralækni til dæmis. Og þá sér héraðsdýralæknir að dýri sé handsamað og aflífað ef að svo ber undir á mannúlegan hátt og að smitvarna sé gætt. Sjálfsportrétt eftir mexikósku listakonuna Frida Kahlo seldist fyrir metfé á uppboði í Bandaríkjunum á dögunum. Eldri málverk eftir konur seljast nú betur og fyrir meira fé en nokkru sinni áður. Fyrri vikunni seldist málverk eftir mexikósku listakonuna Frida Kahlo fyrir metfé hjá uppboðsfyrirtækinu Sotheby's í New York. Verkið heitir Diego y yo, Diego og ég, og ein af síðustu sjálfsmyndum listakonunnar Kahlo. Verkið var selt á tæpar 35 milljónir bandaríkjadala eða rúma 4,5 milljarð. Verkið var þar með að dýrasta eftir listamann frá Mið- og Suður-Ameríku til að seljast á uppboði. And indeed a record for any painting by a Latin American artist there for the Frida Kahlo and congratulations, thank you very much indeed. Það líklega kallt henni örlagana að sá sem átti það met á undan fyrrum eiginmaður Kahlo, Diego Rivera. Maðurinn sem málaður á enni Kahlo á sjálfsmyndinni sem seldist í vikunni. Hinn mexikóska Frida Kahlo var eitt þekktasti málari síðastliðinnar aldar. Eldri málverk eftir konur seljast nú mun betur og fyrir talsvert hærra verð en nokkru sinni áður. Þessa breytingu má merkja í flestum uppboðshúsum heims. En munar þó miklu sé verðmiðin borin saman við listaverk eftir Karla. Sama þróun að verða þegar hlutur kvenna í fasta sýningum á stórum söfnum allan heimir annars vegar. Árið 1997 voru verk kvenna að meðaltali 1% af fasta sýningum á stórum alþjóðlegum söfnum. Árið 2020 var hlutfallið 25%. Nánar verður fjallað stöðu kvenna í listasögunni þá og nú í fréttaskýringaþættinum Heimskviður sem á dagskrá Rásar 1 á morgun. Eftir rúmlega hálfa klukkustund verður leikritið Jólaboðið frumsýnt í kassanum í Þjóðleikhúsinu en leikritið gerist á nokkrum aðfangadagskvöldum yfir heila öld hjá íslenskri fjölskyldu á miklum umbreytingatímum. Haukur Hólf fréttamaður í Þjóðleikhúsinu með leikstjóra og meðhöfundi verksins. Já, það passar. Þetta gerist alltaf aðfangadagskvöld en yfir mjög langt tímabil, heila öld og það ýmsir stóru viðburðir sem verða auðvitað þessari heilu öld. Það heimsstyrjaldir og ýmislegt fleira, Gísli Örn, þú leikstýrir og ert meðhöfundur á þessu verki. Það Íslandssagan í heila öld á, hvað, tveim tíma? Einn og hálfri klukkustund. Það stikla á stóru og en farið samt hjörtun opnuð alveg vel upp og gátt. Og við erum alltaf hjá þessari sömu fjölskyldu og mismunandi ætliðum þá eða? Já, við erum í sama húsinu, öll aðfangadagskvöldin og já, fólk fæðist og deyr og ýmislegt gerist, bæði skemmtilegt og dapurt. Þetta verki skrifað upp úr hvað öðru verki og hvað ennþá fleiri tengingar eða hvað? Já, þetta innblásið af amerísku verki sem var skrifað 1931, sem var þá innþáttungur, sem því 30 mínútna verk. Og svo sá ég uppfærslu af þessu í Þjóðleikhúsinu í Oslo. Og varð svona innblásin af þessu, skulum við segja, og ákvað að hér væri gott að gera sko, okkar eigin versjó með okkar frábæru leikurum og listafólki öllu saman. Og það herðum leikarana að svona, setja okkur inn í hvert tímabil fyrir sig?
Já, þau geta ekki stuðst við neitt nema hvort annað og sína einn list og sína einn snild og það var það sem að svona fékk mig til þess að gera þetta. Þetta er svona leikaradjús leikrit eins og við köllum það. Leikaradjús leikrit, Magnús Geir Þórðarson leikustjóri, fyrir viku voru sett það nýja reglur um hvað má og hvað má ekki við svona viðburði. Hvernig gengur reka leikhús við það reglur sem í gildi núna? Veistu, það gengur nú bara undarlega vel, skal ég segja þér. Þetta er auðvitað búið að vera afskaplega krefjandi tími síðustu 20 mánuðir hjá okkur eins og öllum öðrum. En það hefur gengið bara afskaplega vel að aðlóa okkur að þeim reglum sem eru í gildi hverju sinni og við erum nú reynt bara að nálgast þetta jákvætt og tækla málin eftir því sem við koma. Og við erum auðvitað bara fyrst og fremst alveg óskaplega þakklátt fyrir að fá að taka móti gestum og það hefur ekkert verið sjálfgefið síðustu 20 mánuði og við erum þakklátt þeim fyrir að vera til í að streymi leikhúsið til okkar og njóta með okkur. Og það í það minnsta jólaboðið hér í kvöld, frumsýningin klokkan 8 og svo verkið við þetta sýnt áfram. Við kveðjum hérna úr kassa Þjóðleikhússins. Einmitt, takk fyrir það, Haukur Hólm. En við ætlum næst að kíkja huga að veðri. Það kólnar talsvert ört á landinu í kvöld og nótt með snarpri norðanátt og éljagangi landi norðanvert. Morgundagurinn verður þó að mestu leyti sólríkur en norðaustur hornið sker sig þó úr með snjókomu á köflum, hlýnar land allt á sunnudag með stífri suðvestanátt. Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur, fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem heldur utan þær í kvöld. Fótboltamaðurinn Ari Freyr Skúlason mun nú nota landsleikjahlé til að sinna fjölskyldunni. Hann lagði landsleikskona á hilluna í vikunni. Þannig ég búinn að taka ákvörðun það að reyna að lengja ferilinn minn. Og fókus er að geta notið tíma með börnunum og fjölskyldunni bara þegar það landsleikir. Karlalið Alba Seti í handbolta teflir nú fram einum kvenkynsleikmanni. Og kvennalið Breiðabliks er ekki baki dottið þrátt fyrir tap í meistaradeild Evrópu í fótbolta í gær. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá skulum við renna yfir helstu atriði frétta. Alþingi þarf að greiða atkvæði tvo kosti, uppkostningu í Norðvesturkjördæmi eða seinni talning atkvæða þar verið látin gilda. Þetta er tillaga undirbúningsnefndar fyrir rannsókn kjörbréfa. Aldrei hafa fleiri börn verið í einangrun á sama tíma hér á landi. Yfirlæknir segir að þó megi ekki grípa til örþrifaráða og flýta bólusetningu barna áður en Lyfjastofnun Evrópu veitir samþykki sitt. 23 hafa greinst í tvígang með COVID-19 hér á landi. Ungri konu sem nýkomin úr einangrun eftir að hafa smitast í annað sinn fannst mjög erfitt að setja marga í sóttkví. Austurríkismönnum hefur verið skipað að halda sig að mestu heima og íbúar verða skikkaðir í bólusetningu. Íslendingur í Vínarborg segir fjölskylduna þó gleðjast yfir að skólar verði áfram opnir. Fleiri vera sjónvarpsfréttir ekki hjá okkur í kvöld, áfram fréttir auðvitað á vefnum og í útvarpi allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi.